Eh, oh, nag a blijadur eo gant ar c'hantikoù. Ha peogwir e plij deoc'h ar c'hantikoù me zo vont da ginnig un all deoc'h. Hag evel-just da gentañ un taol harmoniom. E-giz-se e vezo anavezet ganeoc'h ton an Alleluia mod Bro-Iwerzhon. Selaouit mat tud ar bobl, selaouit mat tud ar bobl, digorit bras ho tivskouarn, digorit bras ho tivskouarn, ya, selaouit bemnoz. Hanouna ouzh an tele. Hanouna, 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 Hanouna. Gant e vandennad ginaoueien o kontañ forzhik marvailhoù ha pa vije gwir pa vije gaou. Homañ he doa diskouezet ur veskenn hag honnezh diskouezet diskouezet he bronnoù hag egile sortiet he ben. Gwechall-gozh ivez tro-dro d'ar poull-kannañ e veze gwall lemm an teodoù hag e vije roet d'an dud brud vat pe brud fall. Hanouna, Hanouna, Hanouna. Dre forzh chom re alies d'e glevet, diwallit da bakañ er c'hleñved, gwashoc'h c'hoazh evit Alzheimer. Gant Alzheimer e vez kollet ar penn. Skoaz gant Cyril Hanouna e vez riset ar pezh a zo e-barzh evit plantañ kaoc'haj en e blas. Hanouna, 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 Hanouna. Ar c'hantik-se am eus bet c'hoant da sevel an dra-se peogwir em boa anavezet va mamm dre forzh mont da welet anezhi er gêr d'ar noz, bemnoz e sellet ac'hanon. Ha moaien ebet da lakaat anezhi en he soñj e oa neuz kwa peadra da bakañ er c'hleñved giz-se. Setu em eus klasket gant bon dre ar c'hantik mat-te e c'hellfe klevet met tra tra met oar. Hag ouzhpenn an dra-se ar betisoù-se a zo gouestlet da va mamm-gaer ivez. Hag a zo siwazh aet gant an amzer ket pell zo. Met am boa anavezet e oa sot ivez gant an houmañ. Bon, petra deoc'h. Hag memestra unan ne blije ket dezhi. Nann, Benjamin Castaldi 'blije ket dezhi. Kit da c'houzout perak, bon, bremañ eo partiet gant an dra-se. Kenavo mamm-gaer hag kenavo deoc'h !